إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أزواجه وذريته وقرابته الشيخ عبد القادر جيلاني الشيخ محمد سلمان وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا وشيخنا أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وامداداتهم الهدين الصالح الصالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra Ramadan sayyida syuhur wa anzala bihi al-Qur'an kama anzala bihi Taurata wal Injil waz Zabur wa futiha bihi abwabal jinan wa hayya ma fiha minan na'imi wal wildani wal qusur wa aghlaqa abwaban nirani 'anil mu'minin wa 'addaha likulli musyrikin wa kafur wa furida siyamahu wa da'afa li sha'imihi al-ujur وفضل قيامه ورتب عليه الجزاء المأسور. أحمده سبحانه وتعالى فهو أحق محمود وأجل مشكور وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممر الأيام والدهور وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada pagi hari ini Allah berikan taufik hidayah pendengaran sehingga kita bisa mendengar wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehadiran junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, pendengar suara hati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita hari ini berkaitan dengan puasa barang sedikit. Jadi nang sambungan bedudek. Insyaallah minggu kaina kalah. Ada umur jela. Jadi ini makan bulan puasa sedikit barang. Kena ada dia lalu-lalu. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawah wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawah faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Maka pernahkah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhannya? Jadi Allah sudah berfirman dengan ayat, pernahkah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhannya? Jadi apabila kita
dengan gawian kita meninggalkan apa yang diperintahkan Allah, maka itulah namanya mempertuhankan hawa nafsu. Kalau guru dia aku bertuhan Allah juga Nah bertuhan Allah tapi ada duit yang dikejar. Nah kada ingat lagi apa-apa ya maksud kada ingat ngapa-apa ini artinya sembahyang kada. Nah nanti suruh Allah puasa kada habis. Cuman kan ada panang kada boleh misalnya apa. Nah puasa nang apa boleh aja dikada kaina ada juga itu. Nah ini maksudnya ini berkewajiban puasa, berkewajiban sembahyang, cuman ini mengajar dengan dunia. Nah ini yang apa bahayanya. Jadi menurutkan hawa nafsu. Gara-gara ini mengajar dunia, nah itu ngarannya menjadikan Tuhan. Lalu Allah Subhanahu wa taala dan Allah membiarkan sesat berdasarkan ilmunya, dan Allah telah mengunci mati pendengarannya. Jadi kalau sudah Allah menetapkan dikunci, cara bahasa kita itu orang nih mengatakan ini tetap kita ini kada cara bahasa itu mantol. Nah dinasihati banyak sudah nasihat gini ini tetap membulik inggih sekalinya berbulik pulang. Itu ngarannya Pak sudah dikunci mati pendengarannya kada mendengar lagi deh. Nah ini nang bahaya pian. Nah kalau sudah dikunci dicap apalagi dicap. Nah jadi kalau sudah dicap seperti Abu Jahal, nah kira kawan dia apa lagi dah lah sudah meninggal sidin. Nah, bahkan Rasulullah hendak supaya apa sidin mau beriman, ada kawa. Nah ini nangalih kita. Kalau sudah Allah mengunci mati pendengarannya dan hatinya, dan meletakkan dengan tutupannya atas penglihatannya, ditutupi sudah. Nah, jadi kalau kita misalnya berisian anak, nah jangan terlalu menyuruh benar tak. Maksud menyuruh benar ini ngapa-ngapakan disuruh lah. Nah, cuman ini begitu dipanggil, nah kada mendengari, nah itu jadi dosanya. Nah, jadi ibaratnya sambil doakan aja. Jadi mbah disuruh banyak ada mau 2 kali dah didoakan. Nah supaya inya dapat hidayah taufik. Nah. Lalu sudah Allah membiarkan sesat, maka siapakah yang akan memberikan petunjuk sesudah Allah? Nah, jadi siapa lagi yang memberikan petunjuk? Amun Tuhan sudah menutupi, membiarkannya sesat. Nah, makanya kadang kita inilah dapat musibah, dapat apapun, maka jangan sampai menyalahkan orang. Tidak dapat musibah, ngapakah? Salahkan diri kita. Anak, apa kata hampas salahkan diri kita, jangan salahkan anak. Nah, aku ini yang bisa aku banyak dosa, nah itu. Nah jadi menyalahkan diri sendiri. Nah ini nang mau bagus ini. Ya, bila kita menyalahkan diri sendiri, kayaknya ia timbul bisa menjadi orang ma'rifatullah. Nah orang yang kenal dengan Allah Subhanahu wa taala. Gara-garanya itu tadi. Nah ini mau reaksi diri. Seringnya membaca doa itu.
Nah ya Allah, zalamna, aku ini menjalim, bahasa kita menjalim di diri seorang. Ampusana wa illam taghfir lana, jikalau pian enggak ada mengampuni human gitu kalau wa illam taghfir lana la tarhamna, kada memberi rahmat, lanakunanna minal khasirin, ulun ini tak masuk orang yang rugi ya Allah. Nah, ampuni lalu minta lawan Tuhan sambil menangis, bagus lagi. Nah ini artinya apa? Supaya kita itu mengoreksi diri, jangan sampai apa? Kada tahu padahal seorang asalnya. Nah, kalau bila sudah seperti itu, nah bilanya Allah menutup, maka siapakah yang akan memberikan petunjuk sesudah Allah membiarkan sesat? Lalu kita apa? Maka kita ambillah pelajaran dari ayat tersebut bahwa orang-orang yang selalu mengikuti hawa nafsunya belaka pasti sesat dan sebagian menyesatkan. Nah, jadi gara-gara itu hawa nafsu kita hendak lagi terus. Ya, hawa nafsunya ditaruh. Kamu mau aku sugih gampang, kamu sedekah, sugihnya berapa? Orang sugih itu diperiksa ya, kalau sugihnya berapa? Nah, alam sugihnya bapak ada berisi duit 300 juta, malah ada duitnya, ya Allah. Jadi maksudnya itu, misalnya nih, Sidin berduit hanya berapa? 50 misalnya jutanya. Aku jaman sugihnya takune berapa pian hendak bisi duit, ya lah. Apabila kada ditakune, tata pe kada sugih jo lagi. Aku ja kada sugih, bisi motor 10 dah. Kada sugih aku lagi ja belum. Nah, dinapa tadi hendak ada betigas. Yang bagus tu betigas, jadi ketahuan. Yalah, tata pe manusia ini. Jadi bila merasainya bercari terus kada sugih itu. Nah gitu. Jadi kita menghendak koreksi sugih kada sugih beramal beribadah itu kada jadi masalah. Sudah ada takarannya masing-masing. Nah, kada. Jadi amun duit kita serba banyak bersedekah. Yalah, ketahuan tuh. Nah, jangan mahadang sugih tapi bila sugihnya. Nah, ingkasnya aja dulu takune. Mana gam menakui gam sugih pandirnya aja ya lah. Nah, paling apa ujung-ujungnya apa? Ada berjakat juga. Ya lah. Nah, jadi hawa nafsu kita jangan kita turuti. Nah, namunnya bisa kitanya menjadikan hawa nafsu. Kasih tu kamari kita, tukang atur. Nah, setelah kita mengetahui kejahatan dan bahayanya memperturutkan hawa nafsu, maka sebagai orang mukmin dan orang muslim yang sadar hendaknya selalu berusaha menekan dan memerangi hawa nafsu kita. Nah, hal ini sejalan dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan jihad yang paling besar adalah memerangi hawa nafsu. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi kita, raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Qila ayyul jihadil akbar ya Rasulullah? Qala jihadun nafsi, rawahul Bukhari. Kita kembali dari jihad kecil kepada jihad yang besar. Lalu sahabat bertanya, jihad apakah yang lebih besar ya Rasulullah? Lalu Nabi menjawab bersabda, jihad yang paling besar adalah memerangi hawa nafsu. Lalu memerangi hawa nafsu saat inilah di dalam bulan Ramadan yang tengah kita hadapi bersama itu merupakan bulan penekanan hawa nafsu, ya ibadah puasa. Nafsu kita ini ditekan, yang halal pun kita tinggalkan. Nah ini nang belajar ini. Jadi puasa itu mempelajari nanggasan
meraih nang 11 bulan nang akan datang. Nah, jadi mulai bulan Syawal, nah kayaknya jangan membulek. Nah, ini membulik nih ngalih bener pian. Nah, tabulik ini parak sudah kayak langgar. Lala masjid membulek. Kan abang dia membulek. Kada kipit lagi langgar. Lala ini nama nang ibarat nang orang ke masjidan, orang ke langgaran, ya biasanya bila puasa ini, bila pemulaan kipit langgar, kipit kalau kayaknya betengah-tengah barak habis, luas langgarnya, sekalinya orangnya kededean pulang, lalu membulik, nah itu nang aling ini bano panitia kasihan lah. Bila pamulaan, kada mayok lalu menyumbie, besumbi di luar, ya lah, udah tahu kayaknya parak akhir, parak akhir sudah, ya lah, seserbuk orang, ya lah, belum lagi Syawal, ya lah, sudah menurun deh, nah ini gambarannya, ya kan? Nah, jadi kalau bisa itu kita tingkatkan. Nah, meningkatkan ya. Misalnya bulan puasa 1 juz. Ya kan? Nah, marah bulan bulan Syawalnya kayaknya ada 2 talolam berkah Quran dibaca. Kayaknya besok itu pulang setiap hari sampai meninggal dunia. Nah, itu mantap ya. Nah, jadi penekanan hawa nafsu ini nang kita lawan. Nah, jadi malatihnya itu di bulan puasa. Nah, kalau sudah dilatih bulan puasa nang haram aja yang halal aja ditinggalkan, apalagi yang haram. Nah, begitu kayaknya setelah Ramadan, apa nang kita kerjakan? Oh, ini kada halal, kada usah. Oh, ini halal. Ayo gawi, nah gitu nang dimaksud. Artinya bila sudah kawa seperti itu kita melawan hawa nafsu kita. Ini nang berat. Nah, hawa nafsu ini nang berat. Kada usah pian bila kamarian tes lo kamarian lah. Nah, berjalan ke pasar Wadegah. Nah, cuman tadi enak tes lo menurut akan hawa nafsu kah atau manahane ya, atau pian 2 kali hawa nafsu pian turuti, nah nukar bingka, nukar wade kesusun, nukar apa lagi ayam panggang, nukar apa lagi pantul ada situ, nukar. Nah begitu buka, ayo bang pilih mana kira-kira itu habis kah kada habis ya. Nah, paling sekali minum talo cangkir. Begitu masuk pantul ampe. Nah, pantul bener sekalinya sebiji. Yalah. Nah, ada gambung misalnya. Nah, ini artinya banyak tertinggal nih. Nah, ini artinya penekanan hawa nafsu kita. Nah, jadi isok hari kena tes pulang tahan nih. Nah itu kan halal kita tahan nih apa semuanya. Nah, begitu kayaknya di luar Ramadan lalu kita mentes. Nah, tesnya tadi bila hendak maksiat. Nah, ingat lala. Maksiat kada boleh. Nah, apalagi ini nah itu nafsu kita didik. Sudah dididik tadi menjadilah nafsul mutmainnah. Maka bila sudah jadi nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbik, ujar Tuhan kembalilah kepada Tuhan engkau. Lalu disuruh oleh Allah, fadkhuli bi ibadi wadkhuli jannati. Masuklah di dalam golongan hambaku, kemudian masuklah surgaku. Nah, ini dapat surga. Ya kan? Nah, ini orang nang mempelajarinya dengan dirinya ketika puasa menekan hawa nafsu. Nah itu nang anunya.
Nah, lalu di dalam bulan Ramadan ada juga yang disebut malam Lailatul Qadar, ya kan? Nah, malam Lailatul Qadar ini adalah lebih baik dari 1000 bulan. Nah, tahu lebih baik 1000 bulan beramal kada. Nah, jadi beramal malam, ya kan? Nah, jadi beramal malam bisa mulai jam 1. Nah, jam berapa? Nah, itu. Jadi man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Barang siapa mendirikan, artinya beramal malam Lailatul Qadar imanan karena keimanan, wahtisaban karena ikhlas, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, niscaya diampuni oleh Allah dosanya. Nah, ini keuntungan orang nang amaliyah, ya Allah, beramal di akhir bulan Ramadan. Nah, ya nang sapoloh sedikit lagi tanggung sisanya, ya kan? Satu matanya lagi hari raya kita. Nah, lalu berhimat. Maka di dalam kata Imam Ghazali, bila awal itu malam Jumat, maka jatuhnya 27-an. Mau dilihat belum lagi? Nah, mau dilihat hari sudah, ya kan? Mau dilihat hari itu. Nah, tahu kita malam 27 lagi ilah. Nah, ini malam ganjil. Yalah 21, 23, 25 nah 27 mata. Yalah, nah malam ganjil. Jadi kalau siangnya nak mengetahui, nah atau malamnya itu ada hujan. Yalah. Nah, jadi bilanya turun malaikat, maka siangnya ka'annaka la tatlu, seolah-olah kada timbul matahari. Nah, jadi cakai batano malaikat masih turun naik. Malaikat turun naik itu sampai 70 kali bolak balik. Nah, malaikat turun naik sampai 70 kali malihati nang babuhan kita Nah, dilihatinya apakah beramal kada? Nah, itu yang dilihat. Jadi apabila kita itu pas takana bulan apa? Nah, jadi yang hendak pian saben malam nyaman nyata kana. Nah, kayak itu. Jadi bila pian beramal di malaman itu, nah, kemudian apa? Turunnya Lailatul Qadar, maka mendapat pahala daripada 1000 bulan. Banyak kok. Lantaran dari amon kapian guring, nyala aku aja bermimpi melihat Lailatul Qadar. Sekalinya apa? Burit bini tak kamu hasora. Belah. Itu luput ngerenya salah. Bedahan burit bini. Nah, jadi kita beramal tadi ikhlas. Jadi ini patangan minto hapine rajin lah, tapak saya minanto rajin juga. Nah, lalu ngitung adanya apa? Kada ikhlas. Lalu minto apa? Lil minto adanya. Jadi karena keimanan kita beramal beribadah tadi, karena ikhlas. Kada ada tujuan ngapa-ngapa. Nah, hanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala, lalu kita mengerjakan beramal beribadah di malamnya tadi. Nah, itu keuntungan orang nang amal ibadah pada malam Lailatul Qadar. Jadi kesempatan lagi masih ada, ya kan? Tampulo kalau bina masih belum. Nah, mungkin sudah kalau lagi juga. Nah, itu diantaranya orang nang puasa, mak beramal, ada siang, ada malam amalannya. Nah, jadi boleh amalannya macam-macam. Nah, misalnya pian hendak sembahyang apa? Sembahyang tasbih. Nah, kemudian apa lagi? Sembahyang hajat. Nah, sembahyang tobat. Pokoknya apa aja. Jadi terakhirnya, nah, amun witir belum, witir terakhir. Nah, bila nang lain belum, ya sembahyang tahajud. Nah itu. Jadi kalau misalnya witirnya belum, maka witirlah penutupnya.
Jadi kalaunya sudah, nah maka sembahyang tahajud, sembahyang sunat mutlak, terserah aja lagi. Nah sampai kena subuh ya. Nah baru sahur di orang makan. Nah ini namanya kita beramal beribadah di malam Lailatul Qadar. Cuman kalau menurut tadi Imam Ghazali itu bila malam Jumat jatuhnya 27. Jadi bercangkal-cangkal ini malam 27. Nah, yang bagus biar itu amaliyah ada yang disebut amal bersedekah. Jadi bila malam Lailatul Qadar atau sebentar malam kan 10 malam. Nah, bersedekah 10 malam tak. Anak berapa juta? Nah, mun samalaman 1 juta 10 juta. Ya, bagi-bagi. Nah, ya, amun hendak anu gereja ditnya anu anak corona. Nah, apa mikiran corona duit banyak tuh dicalok. Iyalah, banyak tuh dicalok. Nah, ini nang apa? Nang kada kuliahan soalnya. Nah, jadi tujuh bang sialah. Nah, bila sudah kuliahan kada berkisah. Yalah, sudah bangkrut ya, jadi kisah kayak itu bang teh. Yalah, hari dia nang aku berujung sekian. Nah, alhamdulillah rezeki yalah. Nah, ada ini gak ada. Nah, macam sedih banget kan. Nah, sedih terus. Yalah, nang sudah anunya nyamannya ada berkisah. Nah, jadi jar nang apa? Nah, nang lain sudah anunya aja berkisah kita nang didarakan ya. Nang sadihnya aja ha? Nah, jadi apa? Aduh usah minta syukur kepada Allah aja. Nah, jadi apa? Kita ingat kepada Allah bila dibalakan, bila diapakan, lalu kita mengoreksi diri kita. Lalu kita ini adakah punya salah, lalu bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu nang intinya. Jadi ngapa-ngapa aja bila ada bala, ada apapun, nah kada sesuai dengan hati kita, maka koreksiilah diri kita. Nah, ngapa kok salahnya? Ngapa aku ininya? Lalu mohon kepada Allah, bertobat kepada Allah, istighfar kepada Allah, lalu banyak istighfarnya. Nah, kita ini ibarat yang lupa lawan Tuhan tuh sudah bilang hendak habis. Ayo biar cobalah. Sembahyang nang 5 aja nih. 5 waktu aja apa? 5 menit. Apalagi nang sembahyang cepat baginya. Ini anggaplah 5 menit nih sembahyang. 5 menit itu hitungi pian. Di menit keberapa yang ingat kepada Allah. Oh, ya kan? Mbahanu Allahu Akbar ingat dah. Baya ini wajah tuh layang sudah. Cai beret anu piluntang tuh talayang sudah piluntangnya. Nah, baya bismillah ingat aja pulang. Sabetit 2 betit ya. Nah, hilang pulang. Wah, kalau gini nah. Apalagi di luar daripada sembahyang. Nah, ini kebanyakan dosa kita lupa kepada Allah tuh semacam aja. Nah, kenapa? Kada ingat lawan Tuhan. Ini nang alih bener dah. Yalah. Hidung pemberian Tuhan, telinga pemberian Tuhan, mata pemberian Tuhan, duit betuyuk pemberian Tuhan. Ayo siapa memberi? Anu udah kulun juga begawe. Nah, berarti siapa memberi? Allah kalah cuma gerakan. Nah, berarti Allah yang memberi rezeki. Yalah. Nah, si anu jadi hakun nukar. Siapa menggerakan? Allah Subhanahu wa taala. Lalu syukur kita kepada Allah, berjual kada berjual tetap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah ini, nah itu ngarannya apa? Mengingatkan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Jangan kada ingat. Nah ini nang nyamannya aja nyari ingat. Nah, berhujung 1 juta 2 juta, wah ingat bener. Ya, oh himung, ya. Nah, sekali sudah apa? Lalu menyumpah baja Tuhan ini kada adil, luput pulang ada. Nah, jadi kita koreksi diri kita, apakah kita ini sudah ingat kepada Allah atau kada? Nah, ini yang banyak nih. Nah, apalagi maksiat.
Nah, apalagi apa macam-macam nang digawe nang tidak diperintah oleh Allah. Nah, itu. Nah, jadi supaya apa? Supaya kita ini tunduk, mencintai Allah, mencintai Rasulullah lewat apa? Lewat suruhan sidin. Bila sidin menyuruh gawe, bila sidin jangan. Nah, itu aja dua macam. Disuruh sidin, yalah himong kita. Nah, kemudian ditangati sidin himong juga, cuma himongnya apa? Himongnya kada menggawe. Nah, itu mantap. Nah, jadi intinya bulan puasa tadi adalah kita memerangi hawa nafsu. Nah, kemudian supaya tujuannya tadi dapat malam Lailatul Qadar. Nang ketiga ya, kita lawas aja gitu ada bapak elala. Nah, jadi nang ketiga sedekatul fitrah, bersedekah fitrah. Nah, jadi orang nang bersedekah fitrah ini banyak mendapatkan fadilatnya. Nah, ya kan? Orang nang bersedekah fitrah ini cara bahasa puasanya itu kurang sip ya, ditutupi dengan sedekah fitrah. Jadi orang nang bersedekah fitrah ini jangan lawan duit bersedekah fitrah. Nah, artinya boleh aja lawan duit, cuma ditukarakan dulu beres. Nya guru ulun nukar beras harga 50.000 dijual jar guru harga beras 50.000 anyar pian niatakan. Nah, jangan jurung ditna guru nyalon fitrah guru. Nah, makasih guru bulik. Nah, bang itu luput. Nah, artinya apa? Lain kayak itu. Nah, jadi sahaja ko dulu betaklid. Saja kau masuk taklid Imam Ahmad bin Musa bin Nusail Yamani yang mengharuskan membayar zakat fitrah kepada salah satu yang 8 orang. Hanya pian berniat nawaitu an ukhriza zakatal fitri an nafsi fardan alayya lillahi ta'ala. Sahaja kau mengeluarkan zakat fitrah itu di hati atas diriku fardu karena Allah Subhanahu wa taala. Lalu pian julong Nah, julung kepada orang tadi, lalu pian berdoa ketika menjulung, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Nah, itu doanya. Jadi pian julung, kemudian orang menerima tadi. Nah, itu caranya bisa zakat fitrah. Zakat duit, nah ganti duitnya zakatul malik, zakat harta. Ada yang ini nggak ada, pintar. Pian sudah apa fitrah belum? Nah kita bergantian, bergantian dijolong, bulik pulang beresnya. Jadi itu inukar sano aja, sakantong aja kan. Kayaknya anak itu orang berhurupannya lawan siapa? Nah, ini kata laluan lela kekipnya ketahuan. Ila dina apa tadi itu anak sugih. Nah, jadi kalau apa? Ada jadi anak kandung, ngambil anak kandung kan apa fitrah ya. Nah, jadi ibarat pian itu anak fitrah ya baik banyak lagi. Nah, misalnya nang kada sangkot dibuatakan fitrah ya kan pian. Nah, itu bagus lagi. Nah, jadi kalau kita ada bisa anak kandungnya kada tahu, tetap kita fitrah baik tak nyatakan ngarannya siapa pian mengeluarkannya. Nah, jadi dikeluarkan. Nah, jadi jangan misalnya memitrahe beresnya uyuh bener. Jangan bila pemakan 35 40 lah sedang. Nah, kalau parlo 50. Jangan ada ini pemakan 50 bebitrah 35 sakit benar barangnya. Nah, jadi kalau misalnya ada siapa nang hendak pian fitrahe, kalau bapak fitrahe aja. Nah, anak kandung lah nang kada misalnya kan aku aja mitrahinya. Nah, mantap lagi itu. Nah, jadi niatakannya
antoinya karena benyet surang munnya pina jauh kita nang mitra he. Nah jadi bila anu bang gurunya banyak bener guru anu sini ada juga situ ada juga tapi terakhir kesemuanya banyak duitnya habis beritaan lah nah guru nah fitrah nah guru nah situ fitrah nah ini guru banyak sih den misian nah lo di fitrah beritaan hendak saikong nah bisa juga nang saikong fitrah nang saikong jakat paret lagi beparet nah jakatnya banyak 5 miliar misalnya ya lah masih menyambet juga paksa ulun banyak sedikit ya lah itu contohnya nah lalu fitrahnya tadi nah ini nang apa menutupi keaiban nang kita puasa maka orang nang berfitrah itu 10 macam dapat pahala dapat fadilat ruwiya anin nabi alaihi salatu wasalam annahu qala man u'tiya sadaqatal fitri kana lahu asyratu asya barang siapa diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi bersabda man u'tiya sadaqatal fitri barang siapa memberikan sedekah fitrah kana lahu asyratu asya inya mendapat 10 macam kebaikan nah 10 macam ini bila orang bersedekah fitrah anu guru aja kada berduit ulun gini tapi bisa jokong dua jual sebuah nah itu ngaran fitrah anu dina apa guru anu kasihan pulang anu gesan usaha gesan apa kada kawa itu sudah hukumnya nah hukumnya itu bila cukup malam hari raya lawan siangnya duit itu sisanya wajib zakat nah anu guru aja kada juga duitnya apa-apanya tapi sebenarnya dia motor dua jual sebuah nah itu kada dia sepeda motor kada ada apa sepeda ada dua nah sepeda pulang jual nah itu artinya apa disuruh bener bersedekah fitrah nah ini insyaallah biar kalau berniat bujur-bujur nah jangan hendak kikip ngambil lagi kikip tuh ya nang tadi kayak kikip tarus kang nah sedekah lu bujur-bujur ikhlas akan lah ikhlas bujur-bujur di zaman anu dulu ada orang tuh kada berzakat kada sini bersedekah bujur tapi ikhlas nah bersedekahnya jadi duit ini 1 juta bersedekahnya bujur-bujur dalam hatinya bersedekah nah wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuh yakin gitu deh sesuatu yang dinafkahkan diberiakan Allah ganti ujarnya tadi yakinnya duit 1 juta di kiaunya beritaan kampung kiau bagi 20.000 seorang 20.000 dikira orang kampung nih si ang ini bijakat jadi dia orang kampung banyak tuh bijakat nih 1 juta itu kalau orang bijakat 40 juta duitnya nah padahal duitnya itu gituannya lalu pemuda sebalik aja berdagang akhirnya apa nang kampung mana ambil situ angkot nah apa pian hendak kan apa angkot melihat tadi bijakat nah artinya kalau biaya nang dedu 3 juta kamu hutangnya ini bisa duit aja 40 jutanya jadi ngituannya duitnya nah itu tuh deh barakat inya bersedekah bujur ikhlas maka sugih weh ini jadi kita kawari ada juga orang nang sugih aja badahalnya asal menggegerubakan aja sugih tapi nya dikumpulkannya disedekahnya kemana-mana wah ini mensedekahi apa masjid langgar mantap tuh ya lah nah itu nampak jangan dibawa bulik ya sedekahnya tuh deh nah lalu orang bersedekah fitrah ini pertama al awalu yataharu jasadahu minaz dzunub disucikan jasadnya daripada dosa artinya apa bersih dosa lantaran kita bersedekah fitrah nah jadi keuntungan kita nih tampulo nang kedua ya'tiqu minan nar terbebas daripada api neraka
mun ditur guru para ya sembahyang nah lain pulang kisahnya nih tuh bisa pulang. Nah mun dikisahkan ini kada mayu waktu kita. Nang ketiga yasiru saumahu makbulan, jadilah puasanya itu diterima oleh Allah lantaran ini bersedekah fitrah. Nah, padahal cakap bahasa orang tua ibarat puasanya ini mah bilang sakit misalnya lah, lalunya ada sedekah fitrah, nah itu bisa ditutupi dengan tadi lalu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala puasanya. Warabi'u yang keempat yastaujibul jannah, wajibnya masuk surga. Untung pula mun wajib masuk surga ini ya tadi anak parai ampih jenang lain menggawe tapi masuk neraka apa cuman akhirnya masuk surga. Nah itu hakon juga kabian namun dibenem dulu nang kita ini nang kita kehendaki ini langsung masuk nah nyaman masuk nggak mampian mencari wit sakit biaya kepala di dunia ini aja cari wit ngaleh pian hendak kabenjer. Nah kabenjer itu belum lagi sampai kemana-mana. Nah sudah ditawar singgah yalah singgah apa nyate Sungai Kupang singgah pulang menyutok. Nah kayaknya kandangan apa pulang. Nah banyak singgahannya loh habis saya duit. Nah ada sampai ke Benjer. Nah kayaknya kandangan wong Solo. Nah, berputar sedikit ya Pak. Nah banyak sih tak. Nah jadi jangan apa cakap bahasa itu langsung aja sampai. Nah itu kisahnya tuh. Nah lalu nang kalimah yakhruju min qabrihi aminan, keluar dari kuburnya aman. Nah dia keluar kubur kerusuhan jelah. Nah kemudian wasadisu yaqbalu ma'amila minal khairat bitilka sanah, Allah terima amal ibadahnya setahun ini. Nah diterima oleh Allah. Nah, untung pula untung orang nang bersedekah fitrah. Nang ka-7 tajibu lahu syafaati yaumal qiyamah, wajib dapat syafaatku jar Nabi pada hari kiamat. Nah untung orang dapat syafaatnya Rasulullah. Wasamin yang ke-8 yamurru ala sirat kalbarkil khatib. Nah kaina melalui siratal mustaqim seperti kilat nang menyambar. Nah itu orang nang bersedekah fitrah. Yang ke-9 yarjuhu mizanahu minal hasanat, kaina ditimbang di padang apa perhitungan, kaina dihitung nang baiknya. Nah ini keuntungan orang nang melaksanakan sedekah fitrah. Nang ke-10 yamhullahu ta'ala ismahu min diwanil asqiya. Yang ke-10 ini dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala namanya itu daripada orang nang celaka. Misal kita kada tahu nih di akhirat itu tulisan kita orang nang celaka, orang nang masuk neraka misalnya tulisannya. Nah lalu ketika kita bersedekah fitrah di dunia ini dihapus ngaran. Nah kan jadi ngaran yang baik ya lho. Ini kalau pindah ada ngaran dari situ. Nah si A masuk neraka ngalih lo. Nah jadi bilanya terhapus senyaman juga sedikit. Nah dihapus kayak kita juga. Nah di situ kada ada tulisannya nang dapat 600.000. Ada kawa yalah dihapus. Nah ada nama hapus. Nah kada ada lagi. Nah itu maksudnya ya kada ada lagi kita masuk orang miskin termasuk orang nang menerima nah lagi kita ya. Nah itu artinya contoh lah. Artinya kalau sudah kita dihapus oleh Allah daripada orang nang celaka di akhirat nah nyaman sudah. Nah jadi 10 macam inilah orang nang bersedekah fitrah. Jadi mudahan ya kita ya lah. Nah bersedekah fitrah nang hari ini boleh. Jadi mulai awal Ramadan sampai orang sembahyang hari raya. Jadi bila sudah orang tuntung sembahyang hari raya kada lagi dah. Nah jadi bila orang sembahyang hari raya kada boleh lagi nya itu bersedekah fitrah. Jadi sedekah biasa.
Nah, jadi mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayah kepada kita semua agar kita senantiasa ibadah kepada Allah, senantiasa zikir kepada Allah, senantiasa istiqamah amaliyah kita. Nah, mudah-mudahan berikan rezeki yang banyak yang halal, kabul segala hajat kita baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman nafi'a wa 'amalan shalihan rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.